Come già sapete sono uscite anche le giacche, le mitiche t-shirt della linea Omisu Per lui, per lei, bellissime con una banda totalmente personalizzata Il logo gigante sulla schiena Omisu che significa acqua Edizione super limitata, acquistabile fino a gennaio credo Grazie Dai, muoviti Grazie Ti ho portato i miei problemi Non sono quelli E' lui Si dice razza Se mi presti attenzione Non ce lo facci Innanzitutto, ciao Sabrina, come stai? Bambini Golghe Stop Dolci pasticcini alla crema Allora, tu non lo sai Sabrina ma Io mi sono diviso dalla mia parte frustrata Che è quella lì Beh, sono due Beh, cosa devo fare? Devo inquadrare il cane che limona Sabrina? Cosa? Mi sono diviso dalla mia parte frustrata Quella lì Perché questa parte frustrata mi stava un po' frenando Quindi io l'ho portata da te Simbolo di positività e gioia Così lo curi Ok Ok Da qui io me ne lavo le mani Ci penso io? Si Ok Dai, però colorista Vieni qua Vieni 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 Risoliamo i tuoi problemi Oh Il mio pupazzo dei viaggi Teo Vieni qua Vieni qua Dove è un special kid Sediamoci sul lettino rosa Vi lascio eh Io vado allora Alla prossima Quello è un balcone Allora piccolo Molla Non ti do la mere Peo Ci hai fatto pure male Pesaci tu Prendi Peo Prendilo Prendilo Bravo Abbiamo Goggle Sì Giu Giu Attimi bassissimi Di youtube Italia Come si fa Con la Red Bull Ti piace la Red Bull La mano, ti fa male nel braccio Si è rotta la mano Non è vero, non si è rotta Siediti lì Non puoi pagare solo una cosa Una Red Bull Vuoi la Red Bull Ce l'ho la Red Bull Se ti siedi ti vado a prenderla Non ti faccia male la mano Non sei seduto libero E' l'altra E' l'altra Ha la bua Non c'è niente No, vuole la Red Bull Scusa Chi vuole Una piccola Red Bull Chi è un bravo bambino Che deve colorare tutto Deve colorare tutto La Red Bull E' lui è un bravo bambino che deve colorare tutto Devi colorare tutto Così puoi tornare in palestra È sugar free Però devi colorare tutto Lui non disegna Bevo io la Red Bull La sto per aprire Conta fino a 3 come fanno i genitori Senti bene No no Non ne frega niente di Gogo Oh no no Chi colora No non coloro io non so fare Non li vedo Oddio se le tocca è sua poi eh Gogo non può colorare Gogo Posso dirti che questa Red Bull qua è nuova Senza zuccheri Solo per il teo colorista Il più bravo coloratore del mondo Bevimi bevimi Colori? Allora colori Hai accettato Hai accettato One shot La one shot Facciamo che qua Dove è Red Bull Cambia borsa Ehi mamma Ce la stai facendo adesso? Sei chiuso in bagno Peo Peo Ma sei chiuso perché non vuole colorare Non lo so Guarda che ti vedo che sei in bagno Scemo sei a casa mia Hai bevuto la Red Bull Ora devi colorare Che vedo La sgivania non è abbastanza grande Ma che coppia mia Ah guarda Peo Vabbè canto allora No dai Gogo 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 Peo Vieni qui Dai che disegniamo Vieni bimbo Teo Teo Ti sentiamo e ti vediamo Sto per mettere in bocca la penna Ti sentiamo e ti vediamo Qua seduto Qua seduto Qua seduto Un teatro Red Bull Papio Treni in mano Bravo Guarda disegna Ti faccio anche i massaggi Se fai il bravo eh Anche quelle cinesi No Oh Poi Um Fa così Bravo Sei stata tua colorata E' stato più colorista Ma quel bambino Ecco qua Si t'hai fatto bravo Bravo ma che brava ma chi è il bambino tu bravo anche qui l'ha elencato su sai cosa oggi le facciamo uno nuovo quel colorista posso dirti cosa disegniamo vai posso dirtelo cosa visto che questa è la settimana del kpop di questo proprio qui fai un bel disegno della game del panzotto ma in versione bts bellissimo io te giulio andrea piccani con i tuoi amici una sola una sola no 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 rim fondo tantissimo no ecc Jazz in town maximum overdrive allora peo come va fammi vedere un po beh bianco nero bello adesso devi colorare si devi colorare no guarda ti ho portato il regalino la red bull ma ti piace tanto la red bull no era l'altro braccio prendi qua e colora peo colorista forza prendi e colora dammi mignolino che prometti mignolino che prometti non tu e promesso tieni la tua red bull io vado eh bravo colora grazie a tutti Com'è andato Peo Colorista? Ti fai male così Ma sei stato bravissimo Direi lavoro più che eccellente Giulio vieni qua Più colorista Sì sì la mano E te lo affido a te Perché così puoi tornare a casa Ciao Sì ma Peo Il regalo a Nicole Qual è il braccio rotto? Tutto e due Fila E che sono diventata mega angelico Questo frame Grazie Aprilo magari Riaprilo No Si vede già cosa Il bambino Il colorista Wow Ma è piccola Provala dai Proviamo Il bambino non sa parlare Non mi dico Questa è te Forse Posto? Sì Non ho capito